Ok. Liuz nor maaih ih hnoi nor mbuo mangc Ging-Sou nyei jauv se, yie nor hnamv daaih gorngv ih hnoi yie corc njiec dangh taux naaiv mv baac se duqv taux naaiv daaih. Se hnoi haiz hnangv haaix nor yaac mv jiex eix taux nduov tengx mbuo tengx nyaam mbuo norm jueic fun jienv hmz yienh nyei nzuonx taux taux, mv baac jiex nor hitv aengx maaih yie mbuo jouh mbuo jouh nyaam mbuo nyei yaac hnamv daaih zuqc nzuonx taux taux. Mv baac yie mbuo se yiem Seattle lauh nyei oc, mv baac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yiem biauv nyei baengh orn norm lorqc nyei. Se ih hnoi oix tov nyei Tin-Hungh nyei waac daaih bieqc taux mbuo nyei maengc, gorngv taux hoqc gan Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv oc. Mbuo buatc Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen mv zeiz kungx njiec daaih weic tengx mbuo deix baav, mv baac Ziouv Yesu ninh zoux nyei ziex nyungc bun mbuo baamh mienh zuotc jienv gorngv hnangv haaix nor gan nyungc zeiv cingx daaih haih lorz duqv buatc mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Yesu. Tin-Hungh nyei jauv-louc hnangv haaix nor zoux bun mbuo gan jienv naaic mingh, cingx daaih haih mingh duqv zuqc jauv hnangv nor nyei aac. Jiez gorn naaiv se hnangv maaih deix mienh gorngv ndaangc ndaangc fai mv baac yaac longx nyei, mv baac mbuo jiez gorn oix taan Tin-Hungh nyei waac nor, yie tov longc dien ziangh hoc daux gaux oc. O yie mbuo cien oix longc Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh meih tin-dorngh Diex, meih Ziouv Yesu, meih zoux hungh, meih zoux Ziouv, meih nyei waac bun Ziouv Yesu dorh jienv njiec taux naaiv baamh gen daaih. Se Ziouv Yesu faaux tin-dorngh mv baac meih bun meih nyei waac an jienv naaiv baamh gen, meih nyei waac mv faaux tin-dorngh, bun yie mbuo ei jienv zoux, zuotc jienv mingh, gan duqv zuqc meih Ziouv Yesu nyei zaux-mbiec. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, fungx deix Ging-Sou nyei waac bun Singx Lingh dorh jauv, gorngv nyei mienh gorngv duqv zuqc, muangx nyei mienh bieqc hnyouv. Laengz zingh oc, dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Hnangv nor mbuo hoqc gan Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv oc, mbuo mienh muoz-doic. Mbuo hiuv duqv zinh ndaangc mbuo gorngv taux se gorngv haaix dauh mienh naaic, maaih banh zeic nyei mienh, maaih cong-mengh longx nyei mienh, butv-zoih mienh, ninh mbuo haih njaaux ninh mbuo nyei fu'jueiv naaic, yietc doic jiex doic naaic zuotc gan duqv zuqc domh mienh nyei zaux-mbiec. Ninh mbuo gorngv taux hnangv nor, gan jienv domh mienh nyei zaux-mbiec mingh. Hnangv naaiv zinh ndaangc yie nyei die, yie nyei die nyei se benx daav hlieqv nyei mienh, daav hlieqv, daav cang, daav congx, daav ziex nyungc, daav nyung, daav porng nyungc horngh ninh haih daav nzengc. Mv baac yie yietc nyungc maiv haih zoux. Daav fingx daav nyei jauv yietc nyungc maiv haih, yaac gan maiv zuqc domh mienh nyei zaux-mbiec. Mv baac se laengz zingh Tin-Hungh, mbuo haih gan maiv zuqc domh mienh nyei zaux-mbiec, mv baac mbuo gan maiv zuqc Ziouv Yesu nyei zaux-mbiec. Mangc gaax Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv hnangv haaix nor, hnangv nor yangh, hnangv nor sienx Yesu, mbuo yaac fih hnangv zuotc jienv Yesu nyei jauv hnangv wuov nor sienx Tin-Hungh nyei jauv hnangv gan jienv Ziouv Yesu nyei zaux-mbiec mingh. Mbuo mangc yiem naaiv Matv^taai Sou buatc 11 zaang 29 yiemc, mangc gaax yiemc Ging-Sou naaiv ndaauv deix nyei hnangv haaix nor gorngv. Ninh gorngv, yiem naaiv ninh gorngv, Meih mbuo haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv. Yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. Zorqv yie nyei ndiangx-gaaz gaaz jienv zuotc yie nyei nyungc, weic zuqc ninh gorngv, yie nyei hnyouv suonc horc nor, meih mbuo ziouc duqv baengh orn oc. Ninh gorngv taux liuz 30 wuov yiemc ninh gorngv, Weic zuqc yie bun meih mbuo wuov norm ndiangx-gaaz yaac kuh gaaz nyei. Yie bun meih mbuo nyiex nyei ga'naaiv yaac heng nyei. Ninh gorngv taux Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv haaix nyungc yiem naaiv deix oc, mbuo doqc mbuo haiz yiem Ging-Sou mbuo haiz camv haic aqv, haiz ziex nzunc taux ziex nzunc nyei. Ninh gorngv, mbuo zuotc taux Yesu nyei nyungc zeiv. Maaih deix ziangh hoc yie nyei nyungc zeiv naaic maiv yaauc mbuo baamh mienh aac. Mbuo baamh mienh nyei nyungc zeiv aac, mv zeiz nyungc-nyungc haih dunh yunh nyei nyungc zeiv. Maaih nyungc longx nyei, mv baac maaih nyungc yaac waaic nyei. Maaih nyungc yaac dunh yunh nyei, mv baac maaih nyungc yaac benx maiv dunh yunh yietc deix. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, dieh nor ditv nor mbuo aengx muangx gaax gorngv naaiv seix zaangc hnangv haaix nor, naaiv seix zaangc ih jaax nor hnangv nor. Mv baac mbuo mienh muoz-doic ninh gorngv, Ziouv Yesu zoux norm nyungc wuov nyungc zeiv oc, bun mbuo gan jienv naaiv mingh haaix nyungc ndiangx-gaaz nyei nyungc zeiv. Ninh gorngv taux ndiangx-gaaz nyei nyungc zeiv hnangv haaix nor gaax, mbuo mienh muoz-doic sienx Yesu nyei jauv, mbuo hnangv haaix nor ndaam Yesu nyei ziepc nzaangc jaax. Mbuo mouz dauh mienh, meih maaih meih nyei ndaam, yie maaih yie nyei ndaam. Mbuo buatc hnangv nor oc, maaih deix mienh aah, ninh haiz hnangv jaa-jouh nor, ninh haih dorh nzung, wuov deix ninh nyei ndiangx-gaaz ziouc dorh nzung. O, mbuo mienh muoz-doic, maaih deix aah, mbuo m'sieqv dorn aah, mbuo haih zoux fin-saeng ni. Mbuo nyei ndiangx-gaaz se zoux m'sieqv dorn dorh njaaux fu'jueiv nyei ndiangx-gaaz, mbuo zuqc zuotc jienv zoux oc. Hnangv mbuo maaih deix hnangv jangx fu mengh nor, dorh zingh hnaangx buatc liouc nyei. Mv baac ninh nyei ndiangx-gaaz se daaih dorh zingh hnaangx nyei ndiangx-gaaz. Hnangv nor mbuo yietc dauh mienh maaih ziex nyungc. Hnangv ga'hnoi mbuo m'sieqv dorn naaic mingh wuic naaic, yie buatc longx nyei, meih mbuo mingh nyei wuic, buatc zoux duqv ziex nyungc. Oc, yaac maaih tengx nziex mbuo nyei caux jienv gu'nguaaz-fun, caux jienv mingh, o, longx haic. Se tov Tin-Hungh bun mbuo norm ndiangx-gaaz naaiv yaac maiv nangc hniev ndongc haaix, yaac maiv nangc heng ndongc haaix oc. Ziouv Yesu ninh gorngv, yie nyei ndiangx-gaaz heng nyei bun mbuo nor, mv baac Tin-Hungh funx heng nyei, mv baac mbuo baamh mienh se haiz hniev deix mv bei, mienh muoz-doic. Weic zuqc mbuo baamh mienh se ei mbuo nyei hnyouv oc, maaih deix maaih la'nzapv nyei waac fai maaih la'nyauv nyei waac fai, mbuo haiz hniev haic bun mbuo. Nzunc naaiv yie maiv coux oc, mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo ndaam Tin-Hungh nyei ndiangx-gaaz maiv baac hniev haic, mv zuqc yie guaengx guangc, yie maiv ndaam aqv. Mv baac mienh muoz-doic, Tin-Hungh nyei ndiangx-gaaz mbuo zuqc ndaam nyei, gunv hniev deix heng deix mbuo yaac zuqc ndaam jienv, weic zuqc mbuo zuotc Yesu nyei nyungc. Ninh gorngv taux Yesu mienh oix zuqc zorqv Yesu nyei waac daaih gaax jienv mbuo nyei maengc. Hnangv nor ninh gorngv, gaax jienv mbuo nyei maengc cingx zuotc duqv Yesu nyei nyungc. Hnangv nor mbuo se gorngv mbuo mv laengz gaax, mbuo mv laengz hoqc, mbuo maiv zuotc duqv, mienh muoz-doic. Hnangv zanc nor, liuz ninh gorngv da'nyeic joux waac, ninh gorngv, yie bun meih mbuo nyei jauv yaac maiv aqc. O, meih mbuo mienh muoz-doic, ninh gorngv, se gorngv ninh gorngv haaix dauh Yesu mienh maiv maaih Yesu nyei ndiangx-gaaz nor, wuov dauh maiv zeiz zien Yesu nyei mienh aqv. Hnangv nor, mbuo Yesu mienh yietc zungv mouz dauh mienh zuqc maaih Yesu nyei ndiangx-gaaz yiem jienv mbuo nyei maengc, gaax jienv mbuo, yiem jienv mbuo nyei buoz-dauh, mbuo zuqc ndaam jienv, ndaam jienv mingh, zuotc jienv Yesu nyei nyungc mingh, mbuo duqv haaix nyungc ni, mbuo zoux jienv wuov nyungc mingh. Maaih deix gorngv, yie mv duqv yietc nyungc, yie mv zuqc zoux nyungc weic zuqc dorh nzung yaac maaih aqv, oc, daux gaux nyei yaac maaih aqv, dorh zinh hnaangx mienh maaih, zoux ziex nyungc, gorngv Ging-Sou mienh maaih, yie mv maaih yietc nyungc. Yie mv maaih Yesu nyei ndiangx-gaaz, yie maiv zuqc daaih leiz-baaix dorngh. Mbuo hiuv duqv nyei fai? Daaih leiz-baaix dorngh gauh jienv jiex dongh wuov dauh dorh nzung dorh daux gaux nyei mienh. Naaiv hnangv haaix nor? Weic zuqc mbuo daaih taux zueiz jienv muangx Tin-Hungh nyei waac gauh jienv jiex dorh nzung dorh zinh hnaangx nyei mienh, zunh doz nyei mienh. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic jiex ndaangc, maaih dauh mienh ninh gorngv taux, ninh gorngv taux ninh zunh haic Tin-Hungh nyei doz, mv baac weic zuqc zunh maiv maaih mienh muangx, liuz nor hnangv haaix nor zoux? Ninh zuqc mingh zunh bun ndiangx-gorn muangx. Ninh gorngv, souv jienv ndiangx-gorn, ndiangx-gorn aah, meih ndiangx-gorn aah, meih zoux haaix nyungc hnangv nor cuotv ndiangx-gorn maiv cunx? Meih zuqc cuotv Tin-Hungh nyei cunx yiem norm ndiangx-gorn, zuqc cuotv ndiangx-gorn nyei cunx, zuqc cuotv ndiangx-gorn nyei biouv. Hnangv nor zunh doz bun ndiangx-gorn muangx. Mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo nyei ndiangx-gaaz naaic, se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei ndiangx-gaaz, mbuo mv zeiz gorngv mouz dauh oix zuqc faaux naaiv zunh doz, mv zeiz gorngv mouz dauh mienh oix zuqc dorh nzung nzengc, mv zeiz gorngv mouz dauh mienh oix zuqc hoqc dauh dorh zinh hnaangx. Se gorngv mbuo maaih hnyouv zoux se longx. Mv baac jienv jiex se mbuo nyei ndiangx-gaaz dongh mbuo laengz daaih ceng Tin-Hungh mv norm ndiangx-gaaz. Mv norm naaiv maaih deix ziouc mbuo haih hniev deix oc. Maaih deix ziouc mbuo haih hniev deix weic zuqc mbuo haiz kouv nyei daaih ceng Tin-Hungh ni, mingh gapv zunv doic ni, fai baaux nzung ceng Tin-Hungh mingh zoux leiz-baaix yiem norm dorngx naaic, mbuo haiz haaix jangx kouv deix, haaix jangx la'nyauv deix bun mbuo nor. Hnangv norm leiz-baaix, mv norm hlaax naaiv oc, mbuo yiem hlaax gorn mingh taux hlaax gueiv, mbuo haiz maiv maaih yietc norm hnoi duqv henv aqv. วันเสาร์ oc, hnangv nduov mbuo maaih deix mbuo mienh muoz-doic ni fai oc, ih ganh ni fai jouh fai, o, mbuo hnamv hnyouv jiex, hnamv hnyouv jiex nyei, mbuo mingh nyei dorngx. Mv baac mbuo haiz maiv haih mingh weic zuqc mienh muoz-doic maaih gong, maaih gong maaih dorngx ceng Tin-Hungh nyei, maaih dorngx zoux leiz-baaix, mbuo zuqc Mingh wuov ceng Tin-Hungh, mingh wuov zoux leiz-baaix. Weic naaiv benx jienv nyei mienh muoz-doic. Maaih deix ziangh hoc mbuo hnamv dorngc, njiec dorngc hnyouv ei baamh gen nyei hnangv ziangh gorngv nor mbuo haiz, o, yie mv jienv lorqc, yie weic zuqc yie mv jienv, yie mv duqv yietc nyungc zoux, yie naaiv, yie norm ziangh gaax naaiv maiv maaih haaix nyungc mueiz, yie yaac mv zuqc mingh. Mienh muoz-doic naaiv ei baamh mienh nyei hnyouv bieqc hnyouv hnangv nor, mv baac Tin-Hungh maiv zeiz bieqc hnyouv hnangv naaic. Tin-Hungh oix mbuo mouz dauh mienh maaih gong zoux fai maiv maaih gong zoux, naaiv yietc nyungc jienv jiex mbuo nyei ndiangx-gaaz nyei gong dongh mbuo daaih ceng Tin-Hungh naaiv jienv nyei bun mbuo mienh muoz-doic. Hnangv nor mbuo mangc hnangv leiz-baaix dorngh naaic mbuo mangc buatc hnangv ndiev Joe Ogden mbuo naaic oc, yietc zungv maaih ziex cin caux ziex cin laanh mienh. Hnangv nor yietc zungv maaih gong zoux fai maiv maaih? Zoux gong nyei da'baav hnangv. Mv baac ndongc naaic camv nyei mienh hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo bieqc hnyouv gorngv taux daaih ceng Tin-Hungh naaiv yietc norm Tin-Hungh nyei ndiangx-gaaz, bun mbuo gaax jienv daaih ceng Tin-Hungh naaiv jienv haic bun mbuo nyungc. Hnangv yie gorngv taux zinh ndaangc George Bush nyei auv, nzunc ninh ndorpc taux mun mingh. Ninh hnamv mingh ceng Tin-Hungh aqv, nzunc aqv. Wuov nzunc nor, yie gorngv nzunc mi'aqv, mv baac yie duqv gorngv nzunc. Zoux baac leiz-baaix mienh nzuonx biauv mingh nor, ninh cingx daaih heuc telephone mingh naaic gaax dongh wuov ninh louc gorngv waac wuov deix doic. Ih hnoi meih mbuo mingh leiz-baaix dorngh wuov haaix zunh doz mienh gorngv taux haaix nyungc? Tov gorngv deix bun yie muangx, weic zuqc yie nyei zaux mun yie maiv mingh ceng Tin-Hungh. Gorngv deix bun yie muangx, yie oix hiuv, yie oix haiz. Wuov dauh mienh jiez gorn daaih zueih yietv zueih nyeic, yie gorngv taux ih hnoi yie mbuo mingh haiz Tin-Hungh nyei waac, zunh doz mienh zunh mbuox yie mbuo. Hnangv nor, ninh gorngv longx haic, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv zanc nor mbuo mienh muoz-doic naaiv yietc nyungc mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac naaiv jienv nyei bun taux mbuo. Maaih deix mbuo haiz kouv, haiz maaih camv nyungc nyauv daaih mbuo maiv haih mingh ceng Tin-Hungh ndongc haaix. Mv baac naaiv benx yietc norm ndiangx-gaaz jienv nyei bun mbuo oc, bun mbuo mouz dauh mienh aqv. Mbuo mingh taux gaax, mbuo nyei ndiangx-gaaz mbuo mingh ceng Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv yie mingh dorh zinh hnaangx se maiv zeiz hnangv naaic. Zeiz gorngv meih duqv dorh zinh hnaangx se longx nyei. Mv baac mbuo nyei ndiangx-gaaz se mbuo mingh wuov yietc zungv gapv zunv zoux haaix nyungc? Baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo nyei qiex baaux nzung ceng Tin-Hungh naaiv jienv haic bun mbuo mienh muoz-doic. Aengx jiex daaih mbuo aengx muangx haiz Tin-Hungh nyei waac. Naaiv yaac benx yietc norm ndiangx-gaaz jienv nyei bun mbuo muangx ceng Tin-Hungh nyei waac naaiv jienv haic bun mbuo mienh muoz-doic. Mv zeiz gorngv aapv mbuo, mv zeiz gorngv hoic mbuo, mv zeiz gorngv nduov mbuo daaih ceng Tin-Hungh. Mv baac naaiv Tin-Hungh Ging-Sou nyei waac ninh oix mbuo hnangv naaiv naaiv nor zoux, mienh muoz-doic. Mbuo aengx mangc yiemc mangc gaax Ziouv Yesu zoux nyei nyungc zeiv naaiv gorngv, Ziouv Yesu zoux norm nzaaux zaux nyei nyungc zeiv bun mbuo mangc Yo^han Sou. Mbuo mienh muoz-doic, Yo^han Sou, Ziouv Yesu hnangv haaix nor zoux? Naaiv Ziouv Yesu zoux cuotv beih zaangc bun mbuo zieqv duqv. Gorngv taux mbuo zoux dengv bieiv nyei mienh, mbuo oix zoux dengv bieiv nyei mienh hnangv haaix nor zoux? Mbuo zoux hlo nyei mienh hnangv haaix nor zoux? Hnangv nor mbuo buatc jienv nyei bun taux mbuo buatc Ziouv Yesu, Ziouv Yesu zoux haaix nyungc, Ziouv Yesu zoux haaix dauh. Mbuo mouz dauh mienh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu zoux Tin-Hungh fai Tin-Hungh nyei Dorn. Naaiv Ziouv Yesu njiec taux baamh gen daaih, njaaux Ziouv Yesu nyei 12 dauh sai-gorx gong-zoh yaac duqv. Liuz Ziouv Yesu aav lamh deix faaux tin-dorngh nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu haaix zanc jangx taux mv norm nyungc zeiv, Ziouv Yesu maiv gaengh duqv zoux bun gong-zoh mbuo mangc buatc, fai taux yietc zungv yiem wuov nyei mienh duqv buatc. Cingx daaih taux mv norm ziangh hoc Ziouv Yesu, Tin-Hungh buatc horpc ziangh hoc aqv. Taux naaiv ziangh hoc ninh oix zuqc zoux aqv. Ninh cingx daaih heuc sai-gorx mbuo yietc zungv daaih zungv taux mienh camv, zorqv wuom doz duqv bunh. Mbuo sai-gorx mbuo jiex daaih zueiz jienv wuov, ninh cingx daaih zorqv sai-gorx mbuo nyei zaux daaih yietc zungv dorh mbuo nzaaux, dorh mbuo nzaaux. Ziouv zoux ziangx, Ziouv Yesu gorngv taux, mbuo bieqc hnyouv nyei fai ih hnoi yie zoux jauv? Ziouv Yesu gorngv liuz, Ziouv Yesu gorngv, naaiv yie zoux norm nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Mbuo oix zuqc hnangv nor ei jienv naaiv zoux. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc baamh gen naaiv hnangv haaix nor. Ziouv Yesu zoux nyei jauv hnangv nor, mbuo yietc zungv ih hnoi gorngv jienv mingh, yie oix mbuo mienh muoz-doic yietc zungv dorh m'nqorngv famv daaih hnamv taux Tin-Hungh nyei jauv hnangv haaix nor, baamh gen nyei jauv hnangv haaix nor beiv jienv daaih oc. Mbuo zorqv norm m'nqorngv famv an jienv ih zanc bun mbuo hnangv nor hnamv jienv mingh. Baamh gen nyei mienh zoux hungh hnangv haaix nor, baamh gen nyei mienh zoux jien hnangv haaix nor, zoux hlo hnangv haaix nor, mienh muoz-doic. Zinh ndaangc yie tov zuiz, ih zanc mv maaih daaih yie lanv, yie tov mbuo guangc nyei zuiz. Zinh ndaangc yie zoux baeng nyei ziangh hoc mbuo hiuv duqv nyei fai? Maaih mienh tengx mbuo nzox lui nzox houx, maaih mienh tengx mbuo zouv nyanc. Mbuo nyiemc deix jiez sin daaih ndau gorngv heuc mienh zoux naaiv zoux wuov, nungv naaiv nungv wuov yaac mv benx zoux deix, mbuo yaac nungv heuc mienh zoux, mienh yaac nyaux nyei, maaih deix mienh hemx jienv mbuo yaac ninh mbuo ndau zuqc mingh nyei zoux nyei. Zouv hnaangx daaih haiz dorc dorc sen daaih jienv ndau mv baac mbuo gorngv mv gunv ninh mbuo yaac ndau baeqc zuqc. Yiem baamh gen zoux hlo nyei jauv hnangv nor. Liuz, ih zanc mbuo buatc Ziouv Yesu hnangv haaix nor, hnangv mbuo gorngv buo hmien, buo mbenc naaiv fai buo haaix nyungc nqa'haav maengc bung, opposite. Hnangv nor mbuo buatc Ziouv Yesu nyei jauv hnangv nor. Liuz nor mbuo dorh daaih hnamv taux baamh gen nyei jauv beiv taux Ziouv Yesu nyei jauv. Ziouv Yesu ninh gorngv yiem naaiv mbuo doqc deix mangc gaax. 13 zaang 12 mingh taux 15 oc. Mbuo buatc daaih yiem 12 taux 15 zaang diqv dien nyei ninh gorngv taux Yesu nzaaux liuz sai-gorx mbuo nyei zaux, ninh aengx zorqv ninh nyei lui zuqv jienv mingh zueiz ninh nyei dorngx. Ninh naaic gaax sai-gorx mbuo, Yie hnangv naaiv nor zoux, hnangv naaiv nor zoux bun meih mbuo, meih mbuo mengh baeqc nyei fai? Mbuo mengh baeqc nyei fai? Maiv dauh mengh baeqc. Ziouv Yesu gorngv maaih dauh mengh baeqc, mbuo maiv mengh baeqc. Ninh gorngv, Meih mbuo heuc yie zoux sai-diex yaac zoux Ziouv, meih mbuo gorngv duqv zuqc nyei, weic zuqc yie za'gengh zeiz nyei. Orv, Ziouv Yesu gorngv, mbuo heuc yie zoux Ziouv, mbuo heuc yie zoux sai-diex, meih mbuo yie heuc yie zoux hungh, zeiz nyei, meih mbuo gorngv duqv zuqc nyei, yie za'gengh zoux nyei nyungc. Liuz ninh gorngv, Yie zoux meih mbuo nyei Ziouv yaac zoux meih mbuo nyei sai-diex, tengx meih mbuo nzaaux liuz zaux. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc laanh tengx laanh nzaaux zaux. Yie zoux nyungc zeiv bun meih mbuo zuotc. Yie hnangv haaix nor tengx meih mbuo, meih mbuo zoux liuz, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Ninh gorngv, yie hnangv haaix nor zoux liuz, meih mbuo yaac zuqc hnangv wuov nor zoux. Ninh gorngv, naaiv ndaauv nyei oc, naaiv yiem gauh camv nor se gorngv mbuo yiem 13 zaang, mbuo buatc yiem da'yietv, da'nyeic, da'faam yiemc ninh mbuo doqc mingh nor, mbuo gauh buatc duqv nzengc deix jauv. Mv baac se gorngv yie doqc ndaauv haic se aqc duqv doqc mv mengh baeqc. Hnangv nor doqc deix bun mbuo muangx. Ziouv Yesu zorqv wuom jienv bun ninh tengx sai-gorx mbuo nzaaux, nzaaux, nzaaux. Mv baac Ziouv Yesu aengx naaic nzaaux liuz, Ziouv Yesu gorngv, mbuo mengh baeqc nyei, yie zoux nyei sic mbuo mengh baeqc nyei. Maiv haaix dauh dau, maiv haaix dauh gamh nziex duqv dau gorngv Yesu meih zoux hungh, weic zuqc ninh mbuo hiuv nyei, Ziouv Yesu zoux hungh, Ziouv Yesu zoux Ziouv. Maiv haaix dauh dau gorngv, Orv, Ziouv Yesu meih zoux hungh zoux Ziouv, tengx mbuo nzaaux dau. Maiv haaix dauh dau, weic zuqc hnangv haaix nor, wuov zanc gong-zoh mbuo sai-gorx mbuo kungx hnamv taux baamh gen nyei jauv, hnamv taux baamh gen nyei jauv, o, yie mbuo nyei hungh. Zinh ndaangc yie mbuo yiem I^saa^laa^en deic-bung, yie mbuo buatc yie mbuo hungh maiv haaix dauh zoux jiex. Ndaawitv Hungh yaac mv zoux jiex, Ndaawitv Hungh nduqc naaic buoz-suonc. Mbuo buatc Saa^lo^morn yaac mv zoux jiex oc, maiv haaix dauh zoux jiex. Ih zanc taux meih, meih gorngv meih zoux hungh, meih zoux jien oc, meih zoux sai-diex. Nyungc horngh zoux haaix nyungc ih zanc maaih nor zoux yie mbuo mv haih hiuv aqv. Ziouv Yesu se gorngv cingx daaih gorngv mbuo nor, yie zoux norm nyungc zeiv hnangv bun meih mbuo zuotc, oix zuqc laanh tengx laanh. Yie zoux naaiv bun meih mbuo hiuv duqv nyei nyungc zeiv hnangv haaix nor hnangv. Yie zoux hungh, yie tengx fu-sux meih mbuo ndongc naaiv, mbuo zuqc laanh fu-sux laanh. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic dongh norm nyungc zeiv longx nyei. Mbuo hnangv nor fu-sux doic, mbuo hnangv nor daaih ginx doic, mbuo hnangv nor hnamv doic, mbuo hnangv nor tengx meih nzaaux zaux. Yie jangx zuqc yie maaih nyungc baav jauv yie haiz aqc nyei, yie hnamv mengh baeqc. Yie gorngv mbuox laanh jiex tengx yie ndaangc loh daaih, buatc ninh daaih ninh zoux ziangx, mbuo hiuv duqv nyei fai? Maaih deix mbuo hiuv nyei, mbuo zungv maiv oix tengx mienh nyungc. Maiv buatc laanh jiex naaiv mbuo longx haic. Hnangv nor mbuo jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic, mbuo jiu-baang doic, yie mv zeiz zoux meih nyei ziouv, meih yaac mv zeiz zoux yie nyei ziouv, mv baac mbuo lomh nzoih zuotc Yesu nyei nyungc zeiv, meih tengx yie nzaaux zaux, yie tengx meih nzaaux zaux, mv baac maaih norm baav jiu-baang, maaih norm baav jiu-baang nor hnangv nor zoux. O, jiu-baang bieqc an jienv bun ndau, zorqv jaav ziemx ziemx sortv sortv jienv jienv mingh mi'aqv, ninh zeix jienv, zeix jienv nyei hnangv nor. Ziouv Yesu maiv zeiz gorngv heuc mbuo se gaengh nor zuqc tengx mienh nzaaux din nzaaux, nzaaux haaix nyungc. Mv baac se gorngv yie mv maaih qangx doqc dorngx, se doqc dorngx, mv baac yie oix gorngv dangx deix, mbuo hiuv duqv nyei fai? Maaih zoux jienv mingh nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu tengx jienv nzaaux jienv mingh nyei ziangh hoc nzaaux taux Bide. Bide gorngv, O Ziouv aac, yie maiv bun meih nzaaux, yie nzaaux. Weic zuqc Bide gorngv Yesu benx Tin-Hungh. Yie mv bun meih nzaaux. Ziouv Yesu gorngv, se gorngv meih mv bun yie nzaaux, meih yie nzaaux meih caux yie maiv buonc. Wuov zanc hnangv Bide hnangv naaiv gorngv, O, maiv daan nzaaux zaux liemh nyei nqorngv yaac se nzaaux nzengc, nzaaux dienh. Ziouv Yesu gorngv, Yie maiv zeiz tengx meih nzaaux sin nzaaux, nzaaux nyei dienh, mv baac yie zoux norm nyungc zeiv bun mbuo zuotc mienh muoz-doic. Mbuo zuotc Yesu nyei nyungc zeiv, mbuo mienh muoz-doic, mbuo laanh fu-sux laanh, laanh tengx laanh, laanh korv-lienh laanh, gorngv waac orv jiex orv nor, dongh haaix nyungc mbuo hnamv daaih gorngv zuqc jiu-baang maiv oix, mienh muoz-doic maiv oix nyei jauv, mbuo dingc. Mbuo gorngv dongh wuov oix nyei, mbuo gorngv dongh wuov jiu-baang haih tengx duqv nyei nyungc, tengx jiu-baang nzaaux zaux, laanh tengx laanh nzaaux. Buatc haaix norm dorngx laih hlopv, meih buatc nyei nzaaux laih hlopv haaix norm dorngx, meih tengx yie nzaaux, nzaaux buonv-suonc nyei nzaaux. Hnangv nor laanh mbuox laanh, laanh korv-lienh laanh. Naaiv Ziouv Yesu gorngv, Yie tengx mbuo hnangv nor zoux liuz, mbuo yaac zuqc hnangv nor zoux oc. Jienv nyei mbuo mienh muoz-doic ninh gorngv, Yesu ziouc gorngv, Meih mbuo, meih gorngv yie zoux Ziouv yaac zoux Hungh yaac zoux meih mbuo nyei sai-diex. Yie zoux nyei jauv taux baamh mienh fih hnangv nyei fai? Meih mbuo buatc yie zoux nyei jauv taux baamh mienh fih hnangv nyei fai? Maiv fih hnangv. Ziouv Yesu gorngv, Yie zoux nyei jauv taux baamh mienh fih hnangv. Hnangv jangx gorngv ndaangc nor, mbuo jangx jienv mbuo focus taux mbuo nyei nqorngv-famv ih hnoi mbuo beiv taux baamh gen taux Tin-Hungh ninh mbuo fih hnangv. Baamh gen zoux hungh zoux jien zoux fouv nor se zueiz jienv yaac zueiz jienv hopv. Mv baac Ziouv Yesu zoux jien zoux fouv nyei ziangh hoc ninh zoux hungh, ninh tengx sai-gorx mbuo nzaaux zaux. Hnangv nor mbuo fih hnangv nyei. Ziouv Yesu gorngv mbuo zuqc hnangv nor zoux, laanh tengx laanh nzaaux zaux, tengx meih mbuo sortv nqaai nzengc ninh nyei zaux. Mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu tengx sai-gorx mbuo nzaaux ninh hnangv nor zoux. Ninh zorqv ninh nyei sai sin nyei la'jauv, wuov diuh sic jauv sai jienv sin, aengx hnangv nor zoux. Mbuo mangc yietc joux waac jiex yietc joux, step by step nyei. Ziouv Yesu zorqv ninh sic jauv naaic sai sin wuov diuh sic jauv, aengx gueic njiec gong-zoh mbuo nyei nza'hmien mingh tengx ninh mbuo nzaaux liuz nzaaux ndorm naaiv deix tengx sortv sortv nqaai. O, mbuo mienh muoz-doic, mbuo ih jaax hnoi mbuo baamh mienh nyei jauv maiv tengx mienh sortv. Yie mangc mv duqv ninh nyei zaux la'hlopv, mangc mv duqv ninh nyei zaux ndorn, mangc mv duqv ninh nyei zaux waaic hnangv. Yie gauh a'hneiv, mbuo mv mingh tengx ninh sortv. Mv baac Ziouv Yesu nyei nza'hmien mbuo maiv zeiz hnangv naaic. Mbuo mienh muoz-doic, yiem Ziouv Yesu nza'hmien, mbuo zuqc tengx mienh nzaaux liuz buatc mienh nyei zaux ndorn, mbuo zungv zuqc sortv nqaai. Buatc mienh hnangv naaiv dorngx mv waaic, mbuo zungv zuqc tengx mienh zorc longx. Buatc mienh hnangv naaiv dorngx mv yaauc, mbuo zungv zuqc mbuox mienh nyei yaauc nyei jauv hnangv. Mbuo maiv haih dorh waaic nyei jauv mingh gorngv bun dieh dauh mienh muangx. Mbuo mienh muoz-doic jiu-baang naaiv mbuo hnangv nor, mbuo jangx jienv, da'faanh mv dauh mienh gorngv waaic nyei jauv, mbuo mv duqv dorh mingh aengx gorngv waaic bun dieh dauh. Mbuo dingh njiec mbuo nyei, mbuo haiz mbuo naaiv, mbuo dingh mbuo naaiv. Mienh muoz-doic, jienv nyei Ziouv Yesu gorngv dongh nyungc-nyungc zeiv bun taux mbuo, bun taux mbuo mangc gaax mbuo hnangv haaix nor oix hnangv haaix nor zoux liuz, mbuo aengx mangc yiemc Fi^lipv^poi Sou oc. Fi^lipv^poi Sou da'nyeic zaang da'hmz mingh taux da'betv ndaauv jienv dien nyei ninh gorngv, da'hmz mingh taux da'betv ninh gorngv taux meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv Giduc Yesu nyei hnyouv. Ninh gorngv, Giduc daaih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx, Ninh caux Tin-Hungh fih hnangv nyei oc. Mv baac ninh maiv nzaeng zoux fih hnangv. Daaux nzuonx ninh maaih nyei nyungc-nyungc siev jienv guangc nzengc. Ninh zipv nouh nyei fiem-fingx cuotv seix benx baamh mienh. Ninh gorngv, za'gengh maaih baamh mienh nyei fangx zeiv oc. Ninh ganh yaac laengz nyiemc, ninh ganh zoux faix muangx Tin-Hungh nyei waac taux daic, taux zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daic oc. Mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo zuqc Yesu nyei nyungc, mbuo zuqc laanh muangx laanh, mbuo zuqc nyiemc faix laanh bun laanh. Hnangv nor ninh gorngv Ziouv Yesu benx Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv nyei fai? Ziouv Yesu benx Tin-Hungh mv baac Tin-Hungh gorngv, Yie nyei dorn aah, meih laengz muangx yie nyei waac fai? Se gorngv meih laengz muangx yie nyei waac, meih njiec baamh gen aqv. Njiec daaih benx dauh baamh mienh weic njaaux taux baamh mienh, weic zuqc baamh mienh naaiv norm hoz nyei aqc duqv njaaux nyei. Ziouv Yesu meih laengz njiec nyei fai? Ziouv Yesu gorngv, Yie laengz njiec. Weic zuqc ninh laengz muangx Tin-Hungh nyei waac. Ziouv Yesu gorngv, Yie laengz njiec. Ziouv Yesu njiec, Ziouv Yesu nzaeng jienv, Ziouv Yesu maiv njiec duqv nyei. Ziouv Yesu mbuox baamh mienh longc fin-mienh, longc mbuo baamh mienh mbuox yaac duqv nyei. Mbuo buatc zinh ndaangc Mose mbuo, zinh ndaangc Aa^laa^mbaa^ham mbuo jiex doic naaic, daaih taux Ziouv Yesu mv gaengh cuotv seix nyei ziouc, Tin-Hungh maaih haaix nyungc za'eix, mienh muoz-doic? Tin-Hungh longc mbuo baamh mienh yietc dauh njaaux jiex yietc dauh, yietc dauh njaaux jiex yietc dauh, nor njaaux hnangv. Ziouv Yesu maiv gaengh zuqc daaih baamh gen dongh naaic. Mv baac mbuo buatc baamh mienh naaic maiv haih njaaux, maiv baeqc mbuo baamh mienh caux yietc dauh dorh dauh naaic, maiv haih njaaux mv nzengc Tin-Hungh waac. Cingx daaih Ziouv Yesu laengz gorngv, buatc liuz baamh mienh maiv za'eix haih njaaux duqv baamh mienh mengh baeqc. Cingx daaih Tin-Hungh nyei Dorn, Ziouv Yesu ganh laengz nyiemc faix taux yiem ziepc nzaangc jaax daic bun taux mbuo baamh mienh, njiec daaih njaaux mbuo baamh mienh. Mbuo mienh muoz-doic naaiv jienv haic bun mbuo, jienv haic bun taux mbuo, mbuo yiem jiu-baang gu'nyuoz, mbuo laanh nyiemc bun laanh. Se gorngv taux zoux bou, Ziouv Yesu zoux Tin-Hungh nyei bou. Gorngv taux zoux bou nyei jauv, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo zoux bou ceng-hlo, hnangv haaix nor duqv bou zoux? Se gorngv mbuo, Ziouv Yesu gorngv, Ov, yie daaih Tin-Hungh, yie daaih zoux meih dorn, yie yaac maaih mengh nyei, yie maiv njiec, yaac duqv nyei. Mv baac weic Ziouv Yesu ceng-hlo mi'aqv hnangv nor. Ziouv Yesu ninh maiv ceng-hlo yiem naaiv, ninh gorngv Ziouv Yesu laengz nyiemc faix muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou, mbuo zoux jiu-baang nyei bou, mbuo zoux mienh muoz-doic nyei bou, laanh tengx laanh zoux bou, aeqv, mbuo yaac fih hnangv nyei zuqc nyiemc mbuo zoux bou nyei fiem-fingx ziepc nzaangc jaax. Mbuo nyei ndiangx-gaaz mbuo zuqc nyiemc benx bou nyei ndiangx-gaaz. Daaih jienv mbuo, meih caux yie naaic meih benx, yie benx meih nyei bou. Hnangv meih caux yie, meih yaac benx yie nyei bou. Hnangv mbuo yietc zungv jiu-baang doic mbuo benx bou laanh tengx laanh hnangv. Mbuo benx bou laanh tengx laanh weic zuqc mbuo zorqv Ziouv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax nyei ndiangx-gaaz daaih jienv mbuo mi'aqv. Mbuo mv zeiz nzaeng gorngv yie zoux hlo. Mbuo maaih deix ziangh hoc hnangv nor gorngv Skype, Zoom, maaih deix ziangh hoc mbuo gorngv, Ov, zunh doz mienh naaic, ninh hlo oc. Ninh maiv hlo ndongc haaix lauh. Hlo taux dongh ninh zunh doz nyei ziangh hoc mbuo zuqc muangx nyei oc. Ninh zunh doz nyei ziangh hoc zuqc muangx nyei, mv baac mv zeiz gorngv yietc liuz muangx ninh taux ninh maiv qaqv zunh doz ziangh hoc mbuo mv baac mbuo zuqc muangx. Mv baac gorngv duqv zuqc nyei jauv nor mbuo yaac muangx dieh, gorngv mv zuqc nyei jauv mbuo mv haih muangx dauh yaac baac. Mienh muoz-doic naaiv jienv nyei bun taux mbuo. Hnangv nor mbuo laanh tengx laanh zoux bou, Ziouv Yesu laengz nyiemc faix bun Tin-Hungh, ninh tengx Tin-Hungh zoux bou cingx njiec daaih taux baamh gen njaaux mbuo. Hnangv nor mbuo jiu-baang doic laanh tengx laanh zoux bou, laanh fu-sux laanh, mbuo maiv maaih ceng-hlo nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc, mv baac mbuo laengz nyiemc faix laanh taux laanh, mbuo laengz nyiemc faix bun laanh. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo yiem biauv zong nyungc, mbuo haaix zanc yaac hnamv jienv yie zoux biauv-ziouv ong, yie liemh nyanc liemh zouv, zouv yaac mv nyanc nyungc, hnangv haaix nor zoux? Maaih baengh orn aqv, yiem biauv maaih nzaeng jaax jiex nyutc zei naaiv. Aav dangh mbuo nyei jueiv gorngv yie zoux biauv-ziouv ong-gux, mbuo yaac suei fih hnangv nyei. Liuz dangh yie gorngv meih zoux biauv-ziouv ong-gux, yie zoux biauv-ziouv ong, yie gauh hlo meih. Mbuo maiv zuqc hnaangx, maiv zuqc nyanc yaac maiv zuqc zouv. Laengz jiex nyei zeiv naaiv, mbuo mienh muoz-doic naaiv jienv nyei, mbuo nyiemc, mbuo nyiemc zoux nouh, mbuo nyiemc zoux, nyiemc zoux nouh, zoux auv nyei nouh fai auv nyiemc zoux nqox nyei nouh. Mienh muoz-doic hnangv nor, jiex la'jangx dangx. Yie tov gorngv nyei dien nyei jauv, mv baac tov nyei sieqv dorn guangc mbuo ndie. Ninh gorngv mbuo nyei oix zuqc nzaatv sic, yie zuqc nzaatv aqv. Zuqc maaih ziangh sic aqv. Zoux ziangh sic nyungc horngh oix yie geh, maiv daux ga'ndiev njongc laanh wuov, maaih ziangh njongc laanh jienv wuov zuqc loz haic maiv zuqc oc. Cietv kouv caux jienv betv daaih mv baac zuqc mangc mangc nqaatv deix, mangc mangc bun, o, maiv nzueic maiv zuqc zoux. O, laengz zingh Tin-Hungh, ninh mbuox yie, yie zoux yie cingx daaih maaih cong-mengh. Se gorngv ninh mv mbuox jienv yie zoux, yie maaih cong-mengh. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, hnangv nor jienv nyei mbuo taux mbuo yiem biauv zong aac, mbuo zuqc i hmuangv mbuo yaac zuqc laanh laanh nyei. Yie la'jangx zuqc maaih sieqv dorn yie naaiv deic-bung yaauc nyei. Ninh gorngv oix longc nyungc nor, aav dangh mv lauh ndongc haaix cuotv daaih oc. Ninh gorngv oix longc nyungc nor, mv ndongc haaix lauh baac duqv daaih oc. Liuz, se gorngv deix, gorngv deix Ziouv Yesu nyiemc faix bun Tin-Hungh, mbuo zoux hmuangv doic yiem jiu-baang doic, mbuo yaac zuqc laanh nyiemc faix bun laanh. Mbuo mv dungx nduov gorngv, o, meih gorngv bun yie naaic, se yie haih mbuoqc mv duqv yietc liuz, se maiv zeiz hnangv naaiv. Mbuo buatc dongh deix da'nyeic joux waac, hoqc muangx Ging-Sou nyei waac dorh jauv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo buatc mbuo hoqc muangx Tin-Hungh nyei waac dorh jauv weic fu-sux Tin-Hungh. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc maaih ziex nyungc jiu-baang fu-sux Tin-Hungh ganh nyungc. Mbuo yaac zoux hnyouv fu-sux Tin-Hungh hnangv nor. Mbuo mangc gaax diuh jauv mienh zoux hnyouv fu-sux Tin-Hungh hnangv wuov nor, hnangv haaix nor weic haaix diuc? Mienh muoz-doic, mbuo doqc Ging-Sou mbuo mangc gaax, weic haaix diuc mbuo nyei laengz muangx Tin-Hungh nyei waac dorh jauv mbuo. Liuz, mbuo buatc da'nyeic Ti^mo^tai Sou oc, mienh muoz-doic. Dongh yiem Ging-Sou yie oix mbuo mienh muoz-doic jangx jienv yiem mbuo nyei nqorngv-famv da'faam zaang mbuo buatc yie yiem 16 yiemc mingh taux gorngv taux dongh deix Ging-Sou nyei jauv. Yiem naaiv 16 taux 17 ninh gorngv taux Baulo fiev fienx bun Ti^mo^tai, Tin-Hungh bun ninh longc hnyouv nyei fiev bun Ti^mo^tai hiuv duqv taux gorngv hnangv haaix nor fu-sux Tin-Hungh oc. Yiem naaiv seix Ging-Sou nor ninh gorngv, mbuo buatc yiem 16 wuov yiemc liuz, liuz nor ninh gorngv, douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv oc. Liuz hnangv naaic ziouc bun Tin-Hungh nyei mienh duqv dunh yunh nzoih nyei weic zoux nyungc-nyungc kuv sic oc. Ging-Sou nyei waac maaih deix gorngv da'hemx nyei. Yie naaiv mbuo taux Ging-Sou nyei mbuo zunh doz nyei, yie ganh baac longc-longc muangx. Yie haiz mbuo zunh doz nyei njaaux taan Ging-Sou nyei, haaix norm gorngv, haaix norm dorngx gorngv daaih mun zuqc yie naaic, yie highlight jienv dieh nzorng yie longc-longc doqc yiem Ging-Sou daaih tiuv yie nyei hnyouv. Yie mv zeiz zorqv Ging-Sou daaih horpc nyei hnyouv, mv baac yie tiuv yie nyei hnyouv mingh horpc yiem Ging-Sou. Mbuo maaih deix ziangh hoc mbuo buatc muonz ndaangc taan Ging-Sou fai buatc yie jangx-buonc nangc loz weic zuqc gorngv daaih haiz yie maaih norm dorngx waaic mingh, yie highlight jienv deix Ging-Sou nyei waac bun yie haih goiv hnyouv mingh zoux horpc deix Ging-Sou nyei waac. Hnangv nor naaiv Ging-Sou naaiv mv zeiz gorngv bun Ti^mo^tai nduqc dauh. Baulo mbuox Ti^mo^tai meih zuqc njaaux taux I^saa^laa^en, gorngv douc Ging-Sou dorh mienh fiev, Tin-Hungh dorh mienh fiev weic njaaux mbuo, weic gorngv hemx mbuo, weic zorc mbuo zoux dorngc nyei jauv, zoux horpc daaih weic bun mbuo Yesu mienh dunh yunh nzengc. O, laengz zingh Tin-Hungh njaaux muonc nyei bun mbuo Yesu mienh duqv dunh yunh. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh naaiv, mv baac maaih qiemx longc ziangh hoc camv deix mienh mv baac mbuo aengx mangc yiemc. Mbuo mangc yiemc daaix sin oc, Da'yietv Ti^mo^tai Sou. Hnangv nor mbuo mangc gaax Da'yietv Ti^mo^tai Sou ninh hnangv nor aengx gorngv taux dongh deix jauv, ninh gorngv taux, mbuo buatc da'nyeic zaang yiem 11 yiemc. Mv yiemc Ging-Sou yie oix hnangv nor gorngv bun mbuo muangx oc. Aengx gorngv taux jangx mbuo gorngv taux baamh gen nyei jauv caux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo buatc baamh gen nyei jauv hnangv nor, maaih deix ziangh hoc mienh sieqv dorn hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Aa, meih naaic funx taux zoux nyanc zoux hopv nyei, taux mienh camv zoux nyanc zoux hopv ziouc buatc muoz jangc dorn gong, se jienv nor bun sieqv dorn huaav zoux gong naaic camv nyei aqv. Bun sieqv dorn huaav zoux nyanc dorh nyanc dorh hopv jiex nyungc, buatc bun sieqv dorn kouv haic, jangc dorn bun deix jienv nor gorngv waac camv deix oc. Mbuo mangc, beiv taux yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien aqv. Maaih deix ziangh hoc mbuo buatc jangc dorn zoux gong camv nyei, sieqv dorn mv zuqc zoux. Naaiv weic Tin-Hungh bouc m'sieqv dorn. Maiv zeiz Tin-Hungh zapv m'sieqv dorn oc, mbuo zuqc bieqc hnyouv norm dorngx. Tin-Hungh maiv zeiz zapv m'sieqv dorn, mv baac Tin-Hungh bouc zuqc m'sieqv dorn. Yiem zinh ndaangc loz-hnoi daaih Tin-Hungh bouc m'sieqv dorn, weic zuqc m'sieqv dorn hnangv nor. Yiem deix Ging-Sou gorngv weic mbuo m'sieqv dorn oix zuqc yungz gu'nguaaz, cingx daaih bouc mbuo gauh longx, bun mbuo duqv gauh longx. Mienh muoz-doic, mbuo doqc mangc oc, dongh yiemc Ging-Sou. Mv baac maaih mienh gorngv taux zapv m'sieqv dorn naaiv, mbuo duqv bieqc hnyouv dorngc hnangv nor oc. Ninh gorngv, da'nyeic zaang 11 yiemc ninh gorngv, Hoqc dongh leiz nyei ziangh hoc m'sieqv dorn oix zuqc njiec nzingx, yaac zoux hnyouv suonc nyei. Yie maiv bun m'sieqv dorn njaaux fai longc hatc maaz gunv m'jangc dorn. M'sieqv dorn oix zuqc njiec nzingx nyei. Ninh gorngv, weic zuqc Tin-Hungh zeix Aa^ndam ndaangc, nqa'haav cingx zeix m'sieqv, zeix Haawaa. Ninh gorngv taux hnangv nor oc. Zuqc nduov nyei se maiv zeiz Aa^ndam, zuqc nduov nyei se m'sieqv dorn. Ninh gorngv, ninh ziouc baamz zuiz aqv. Ninh gorngv, mv baac weic zuqc m'sieqv dorn yungz gu'nguaaz se gorngv zanc-zanc sienx longx maaih hnyouv hnamv mienh zoux cing-nzengc yaac gunv duqv ganh, ninh mbuo ziouc duqv njoux aqv. Mbuo hiuv duqv nyei fai? Naaiv yiemc Ging-Sou Tin-Hungh hnamv m'sieqv dorn, Tin-Hungh maiv zeiz zatv mbuo, mv baac Tin-Hungh oix bouc jienv mbuo weic zuqc bun mbuo duqv longx. Da'zanc mienh japc faaux japc njiec hnangv nor, m'sieqv dorn mv zuqc japc faaux japc njiec hnangv baamh gen naaiv, taux baamh gen zoux nyanc zoux hopv nyei jauv. Kungx luv m'sieqv dorn meih mingh zouv nyanc oc, mv dangh mingh zouv hnaangx, mv dangh mingh zoux nyanc, mv dangh zoux naaiv zoux wuov. Da'zanc zunc m'sieqv dorn, jangc dorn zueiz jienv ndau mv nangc guen mv goux wuov, zunc mbuo m'sieqv dorn gauh camv. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, hoqc doz-leiz ziouc mbuo m'sieqv dorn gunv njiec nzingx yiem jienv njien-youh nyei zuov jienv, weic zuqc bouc zuqc mbuo se weic zuqc mbuo yungz fu'jueiv nyei mienh mbuo gauh mau deix, bun mbuo duqv njien-youh nyei. Mv zanc zunc mbuo ga'nyorng faaux ga'nyorng njiec mv nangc deix hnangv nor. Mbuo mienh muoz-doic, maaih deix mbuo bieqc hnyouv gorngv, o, nzunc naaiv Ging-Sou zatv jienv mbuo mv nangc deix hnangv nor oc. Tov mbuo bieqc hnyouv. Naaiv hnangv jangx gorngv ndaangc nor mbuo jangx jienv baamh gen mienh, baamh gen nyei jauv hnangv nor, Tin-Hungh nyei jauv hnangv nor, bun mbuo daaih zaangh jienv mangc gaax, lengc ndongc haaix. Baamh gen nyei jauv hnangv haaix nor zunc m'sieqv dorn, Tin-Hungh nyei jauv hnangv haaix nor bouc m'sieqv dorn. Baamh gen nyei jauv zoux hlo nyei mienh hnangv haaix nor zoux, sienx Tin-Hungh mienh hnangv haaix nor zoux. Mbuo buatc zoux baamh gen nyei hlo, mbuo zueiz jienv nyanc zueiz jienv hopv, mv baac zoux Tin-Hungh nyei hlo, tengx mienh nzaaux zaux. Mbuo hiuv duqv nyei fai? Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh zoux bieiv zeiv mienh, se gorngv mbuo maaih haaix dauh gorngv heuc mv nor tipv mingh mbuo nyei biauv zoux leiz-baaix, zuqc dongh zeiv bieiv mienh liouh mv mingh nyungc, mbuo mun hnyouv nyei nyungc, mbuo mun hnyouv nyei. Mv baac mbuo oix zuqc fu-sux jiu-baang doic. Zeiv bieiv mienh oix zuqc muangx mbuo, mbuo qiemx zuqc zeiv bieiv mienh oix zuqc mingh tengx mbuo zoux leiz-baaix, mbuo qiemx zuqc daux gaux zuqc mingh tengx mbuo daux gaux, mbuo maaih baengc mbuo zuqc mingh tengx jienv mangc. Naaiv benx zeiv bieiv mienh. Ziouv Yesu zoux norm nyungc zeiv beiv taux baamh gen nyei jauv, taux Tin-Hungh nyei jauv ih hnangv. Lengc yie hnangv nor, mv Mv deix zatv baac weic bouc jienv meih mbuo sieqv dorn duqv baengh orn nyei oix tengx Tin-Hungh. Ninh gorngv taux maaih buo joux nzutv lorz waac. Mbuo Yesu mienh hoqc ganh Ziouv Yesu nyei njaaux nyei nyungc zeiv, hoqc muangx Ging-Sou nyei waac dorh mbuo hnangv haaix nor fu-sux Tin-Hungh. Da'nyeic joux ninh gorngv, hoqc muangx waac cingx benx zunh yunh nyei mienh oc. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo jiex camv deix baac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Se hnangv nor mbuo mienh muoz-doic Tin-Hungh hnamv mbuo mouz dauh mienh, Tin-Hungh yaac mv zeiz gorngv kungx bouc sieqv dorn hnangv, maaih deix ziangh hoc yaac bouc jangc dorn fih hnangv nyei. Gorngv taux baamh gen nyei jauv nzengc bouc sieqv jangc dorn ga'camv deix, mv baac gorngv taux Tin-Hungh nyei nza'hmien Tin-Hungh bouc sieqv dorn. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc mienh muoz-doic. Diex nor jienv mbuo zoux buangh jiex. Laengz zingh camv.